Kua tohua e Te Manatū Hauora tētahi pukapuka e pā ana ki ngā tākaro o mua a te Māori, hei rauemi ki roto i te kaupapa hauora hou ka whakarewahia ake e rātou a tērā tau. Kotahi miriona tāra te uara o te kaupapa hauora hou nei, ā, he kaupapa ia hei hāpai ake i ngā taiohi Māori. Ko te pukapuka e whakaurua nei hei rauemi ko tērā nā Hākau Brown i tuhi, e kīia nei ko Ngā Taonga Tākaro Māori. Hei tā ētahi, nā Hākau Brown te tākaro kī ōrahi i whakaora i roto i ngā kura Māori.